Mi e bari odi, lespeki nanga grani sakafasi tapu a sonde bakana disi san u de. Disi na Radio Guyakofo, disi na Mister Gino Vien, brada Gino Vien, fa u sabi mi. Leki brada anga sisa fa u de ape, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakana kon ini a program Akomfo na wi sani. Mensen, tide wi abi a pranasi trefu, mensen. Mensen, mi wani bari odi gi ala sma tu, èn den wan sabi a friyari, mi e bari un odi tu, èn mi e felisiteri un alamala tapu a bigi dei fu unu, efu a friyari ben de wan dei a fesi, mi e felisiteri un alamala, èn mi sabi un prodo, un nyan, un dringi moi, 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 en vele jaren na deze, mensen. Èn den sma san abi sikiwan na oso, na ati-oso, mi e winsi un alamala beterschap èn kon esi-esi baka na un mindriwan baka. Den sma san go beri den lobiwan, den dei san pasa anga tide, mensen, mi e kondoleri un alamala, soso lobi nanga grani. Mi Gino Vien e bari odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi e bari odi gi iniwan pikin, iniwan bigiwan. A no trobi fa un tyin, mi e bari un odi, lespeki, mi e bari den konfo fu un odi, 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 odi. Mi e gi un grani te na Nana, te na Tata bal. Grani na mama fu obia, mensen. Èn mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn e bari odi gi iniwan fu unu san de a lontu, lespeki nanga grani, Nana Tata gi mi a mofo fu taki tide. Èn gi a obia koni nanga grani. Mi na obiaman, mi na konfoman. Ya mensen, fu yu ben abi anga sidon, da tide wi abi nanga pranasi trefu, mensen, a sani de, trefu de ala sei. Ma fosi, un alamala san de a lontu, un no mus lasi na howpu san de na unu. Un no mus go ferdwaal unsrefi go tapu a pasi san un de, un tan tapu a pasi. A wi Saramaka kon, brada nanga sisa, un no mus waka lon fu en. Wan lo sani o kon, wan lo tegenslag, yu o bigin na wan sani, èn te yu bigin na wan sani, yu mus sabi altijd, er is altijd negativiteit o de a lontu. A no trobi san yu o du. A o de a lontu, èn yu mus feti en. Yu no mus frede fu en srefsrefi, mensen. Pardon, mi e bari den sma tapu Facebook, odi, odi, un alamala dape, èn tapu YouTube, èn tapu Radio Guyakofo, mensen. Èn wan belangrijk sani mi e taigi un taki altijd, un musu abi na bribi tapu den konfo fu yu, anga tapu yusrefi, a yorka fu yu, èn yu mus arki altijd, èn yu no mu, efu kisi, efu den teki tyari go a presi go si sani, èn den sori taki yu mus du wan sani of yu mus bai wan gudu, noiti yu mus wakti langa, efu yu no abi a moni, dan taki anga den, ma te yu no opo mofo, bika mensen, yu mus opo yu mofo fu taki. A no trobi omeni yari yu o du en, ma te yu kruderi nanga den konfo fu yu, mensen, dan yu mus kruderi anga den na a fasi. Ma efu yu kisi wan boskopu, dan yu taki, ma mi no abi moni fu du a sani, ma mi no abi moni fu bai a sani, ma mi no abi moni fu bai. Mensen, ma yu mus taki anga den konfo, meki den yere, meki den sabi taki yu kisi a boskopu èn yu o go du san yu musu du, ma te a ten doro. Bika iniwan sani abi en ten. Iniwan sani. A no trobi efu a teki omeni yari, ma iniwan yari yu o kon èn du san yu man fu du. Iniwan ten o kon san yu mus miti wan obiaman of wan obia-uma san yu mus poti na pasi. Èn san kan sori den sani. Omdat mensen, son leisi a de, son sma waka omeni pasi, omeni presi, èn dan a yepi no kon. Dan son sma e geven op, want den feni taki den waka furu èn den no feni yepi. Mensen, son leisi a de so tu taki a mus waka so, want iniwan sani san wan sma e du, a de na fasi fa Nana Tata poti en, a de fa yu buku skrifi fa o sa, sa o sa, sa o sa, èn sowan ten, sowan ten, sowan ten o pasa. Son sma waka omeni yari, suku wan bun obiaman of wan bun wroko, den no man feni, dan plotseling wan ten dan den waka, dan den feni wan bun wroko, eens gelijk. Son sma e wroko omeni yari, son sma no, omeni yari den no man bai wan sani fu densrefi, ma te nanga lasi, ala sani e kon opo gi den, mensen. San ini a pisi dati mi wani taigi un taki, un no mus lasi bribi. Un no mus lasi taki a no go, omeni yari kba mi de na baka sani disi. Omeni yari kba mi du disi. Omeni yari mi e go na skoro, ma omeni yari mi e go suku mi rijbewijs, mi no man kisi mi rijbewijs. Omeni yari mi e go meki examen, mi no man slaag. Yu no mus geven op, mensen. Yu mus taki nanga yusrefi, mensen. Èn a bribi mus de, want efu a bribi no de, dan Neks no e psa. So mensen, dati tide mi o ben taki anga pranasi trefu. A no tra pranasi wan abi trefu, mensen. Iniwan presi abi trefu. Sonten, sonten den e sori, èn sonten, sonten den no e sori. A tori disi san mi e tyari kon na wan sisa Norita taigi mi, mi tyari a tori disi kon na fesi bikasi wan sani pasa a vier kinderen. Pe wan manengre lasi en libi dape. Mi no sabi efu na pranasi teki en of wat sani kon psa, mensen, ma mi o taigi wan sani. Te yu go na wan pranasi, toch, yu go na wan sma presi, a moro bun yu aksi den sma san na trefu fu a pranasi, of aksi den taki, luku, mi o de dyaso, mi de anga mi pikin, ala sani. Pe unu mag go? San unu mus du? Meki den man taigi yu, no go ini wan pranasi dan yu no sabi geen noti fu a pranasi. Yu o kisi probleem, mensen. Yu o kisi probleem, gevaarlijk efu yu du wan sani onbewust, want luku, sani e psa onbewust ini wan libisama. Onbewust yu e du wan sani, yu no ben sabi, dan disi e psa. Maar daarom a de verantwoord fu yu, leki libisma, winsi yu no e bribi, yu sabi, mensen, mi o taigi wan sani, wan lo sma de san de a presi, èn den altijd abi a sani disi, ei, mi no e bribi ini den sani, mi no gron nanga den sani disi. Nee, mensen. Winsi yu no gron nanga den sani, yu sabi den sani de, wan moto, no wan sma no kan taigi mi tapu a grontapu disi dati den no sabi san na geest. Want yu na wan geest tu. No wan sma no kan taigi mi taki den no sabi san na, kon taki Sranan, Nederland, a presi puru, taki un no sabi san na konfo. Oké, den man e taki winti, ma mi e taki konfo, dati a san na konfo. Mi no kan bribi ini misrefi taki sma no sabi. Iniwan sma e waka a strati, ei, a na Sranan, ei. Winti. Fodu, obia. Ya, ya, ik bemoei niet met zulke dingen. Maar mensen, a sani dati, son sma, den sabi, ma den no e hou den bezig anga sani disi. Ma den sabi, den yere fu en. Want ala sma sabi a tori disi, sabi abra konfo. Ala sma. Fanafu pikin kon op yu e yere sani, yu e si a radio, yu e yere a radio, yu e si televisie. Yu e si fa sma e waka a strati, anga den kulturu krosi fu den, anga den Afrika krosi fu den. Dan no wan sma no kon taigi mi taki, ik weet niet, ik bemoei niet met zulke dingen. Ya, yu kan niet bemoeien met den, ma yu sabi. Ya, fu yu sabi. A no taki yu no, yu abi sabi fu en, maar yu yere fu en, en yu sabi een beetje kan abra en, maar yu sabi. A no trobi sortu folku, yu miti Sneisi, yu miti Hindustani, yu miti Yapanesi, Kriyoro, Ingi, ala sama sabi na Sranan, èn na Nederland tu den sabi taki na so a so a de. Daarom te yu go a presi, a no taki yu go bemoei yusrefi anga den sani, nee, ma te yu go a presi go tan, of go abi wan dagje uit, a moro bun yu aksi wan sma fu a pranasi taki yu luku so, luku mi o go swin dape, luku dape mi o tan. A na sma san yuru a oso gi, aksi den sani tu, meki a taigi fa a de, fa a de. Wan mi o gi wan tori, mi na fu Bersaba. Yu sabi toch? Dan di mi gro kon, di mi e gro kon yongu, mi mma ben lobi tyari mi go na Bersaba. Dan mi sabi wan sani fu Bersaba, yongu ten, now yu no e si en moro. Dan baka 6 yuru, no wan pikinnengre no e go a liba. No, no, no. No wan pikinnengre no e go a liba. Den sama san e go a liba, den soso den bigi sama e go a liba. Yu leki pikinnengre no e go a liba. Èn baka wan sonten, sama no e go a liba moro. Un ferstan? Mi no sabi san na a pisi tori dati, ma a sani dati de. Yu sabi toch, ma tide, tide, yu no e si a sani dati e sani na Bersaba moro. Dati ben de wan pisi fu a pranasi dati. Maar san mi wani tyari kon gi unu, sani de ini pranasi, ini wan presi tapu yu dyari prei gi yusrefi, yu abi sani. Efu yu de a Sranan, yu abi sani taki, ei, yu no kan bron faya zomaar tapu a dyari. Nee. Yu sabi toch, yu no mag go pisi zomaar. Yu no mag trowe aleisi watra. Yu no mag trowe sopo watra. Ini pranasi a de moro gevaarlijk tu, son pranasi abi en taki te wan umasma abi en mannelijke cirkel, a reiniging fu en e switi, Dan son prasi a pikin no man kon na doro srefsrefi. Of a kon na doro even fu a lon baka go e seti a heri na oso. Un ferstan? Son pranasi yu abi taki son yuru fu a dei, of son yuru fu a neti, yu no e si sma go a kanti, watra kanti. Son presi de taki yu no kan go plasye zomaar. Want efu yu du dati, dan yu abi wan probleem. A no taki taki san o miti yu, ma kande san miti yu. Want son leisi, mi e leki fa mi taki a fesi, mensen doen dingen onbewust, yu no sabi, dan den sani e psa nanga yu. Èn son leisi a kan tyari dede. Yu abi wan lo presi na Sranan taki yu no kan waka go dape. Yu abi wan lo presi ini a busi taki yu no kan go dape. Yu abi presi pe dan leki taki kantasi, dan wan presi den man taki, ei, yere no, yu no mus go dape bika wan kantasi dape. Ma yu leki libisma, leki vrijpostig, yu denki taki yu bigi, yu sabi ala sani, taki yu no e bribi na sani, dan te yu go dape go miti a man dape now, dan yu o kisi probleem. Yu sabi taki a man dati no e meki spotu. Omdat sanede a sani de so nanga pranasi, fosi den man ben abi presi pe den man ben poti, pe den man ben abi son konfo e tan dape, son sweri den meki ini a pranasi of winsi man wat. Èn dan yu leki dorosei sma e kon, dan yu go dape, dan wan sani miti yu, yu kon siki, dan den sma fu a pranasi abi fu luku san psa nanga yu, of te yu go na foto baka dan yu bigin siki dape, dan den man aksi taki, yu mma, yu ppa, suma e aksi, yu frow, wat e aksi san psa nanga yu. Ma dan kande yu no sabi srefsrefi san yu du, ma dan yu bigin siki zomaar. Èn kande a sani san yu du dape, kande yu du en opzettelijk, dan yu o kisi bigi mama probleem, mensen. Daarom mensen, a sani san mi e taigi unu taki, no teki noti fu grani. Te yu go na waka go na sma presi. Na leki te yu go na wan sma dansi, wan konfo prei, dan yu waka go, ma dan yu no bari odi fu a presi. Yu no abi bari langa, yu no abi bari tranga, a fu yu e bari taki odi, odi, odi baa, lespeki nanga grani, saka fasi nanga lobi nanga switi mi kon dya, mi no kon suku noti, mi no kon teki tyari noti, ma mi e bari odi gi un alamala san ala lotu. A dati wan. Yu sabi toch? Na dati yu e gi a presi lespeki, want ini wan presi pe den man konfo sani, san dape. Konfo dape. Tapu a presi. San sreka dape poti. Dan yu no kan waka go soso, go na presi, dan yu no lespeki noti noti, of yu e prei dati yu no a trobi. Mensen, mi o taigi wan sani. Om problemen te veroorzaken, dan yu musu gi lespeki, yu mus gi grani, yu no mus waka lawlaw. Yu no meki leki taki yu ede no de na wan. Want dati a wan probleem nanga furu. Furu sma e denki taki, ei, pardon, taki mi na so, mi, so wan konfo e bari tapu, so wan konfo e bari tapu, mi no e frede. Nee mensen, a no trobi sortu konfo e bari tapu yu ede. Ma te yu e waka go na wan presi, wan pranasi, a no trobi sortu konfo e bari tapu yu, sortu krakti a abi. Te a doro ini a pranasi, dan a o dama, dama, dama. Dan a o de leki so. Bika den sani dape ini a pranasi e dompu ala sani san doro dape. A no trobi o bigi den sani di den e dompu yu. Yu ferstan? Te yu go nanga lespeki, dan den lespeki nanga ala fasi. Ma no taki taki yu o go, yu o prei falek of yu o go dringi sopi, ala sortu sani, trowe sani tapu a doti, dringi ala sortu, nee mensen. No du a sani dati, no go na sma presi taki ai, yu e dringi, dan yu taki ai, yu o trowe gi doti. No, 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 no. Want bika a sani san yu e trowe, a no fu a doti, a doti no e teki den sani dati. A mensen mus sabi te yu o go na presi. A sani moi, yu e teki, yu e trowe, taki ai trowe. No, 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 no teki a sani dati. No du a sani na sma presi. Du en tapu yu presi, a du en na strati, ma no go ini wan sma pranasi, yu taki yu o trowe gi doti. No du en. Efu a no yu pranasi, no du den sani dati. No du den sani srefsrefi. Bika dati a wan probleem. Den sani dati a no bun fu du te yu go na sma presi. Te a sma nanga yu mofo, dan a kaba. Ma no trowe sani tapu a sma presi. No. San ede mi e taki a sani, dati mensen, Te yu e si sani e psa nanga sma, un o prakseri, ah, na a sma du wan sani, san kon na a sma sani, nei. Son leisi na mofo san yu e taki tu anga yu mofo, dati sani e psa anga yu, yu o prei bigi, yu o go na a sma presi, yu o bigin meki lo, meki bari, ala sortu kosidon taki, plasi ala presi, ala den sortu sani dati. Nei mensen, no du den sani dati, no du den sani dati, a sani na a fuka yu e meki gi yusrefi. Èn yu no wani meki fuka fu yusrefi, bika te yu meki fuka, dan a sani teki. Dan yu o prakseri a sma wisi, ma a no sma wisi. Dan san yu go du na a pranasi, san yu go du tapu sma presi, yu go trefu na presi, èn dati den man e taki trefu. Yu e trefu na presi. Èn efu yu e trefu wan sani, dan yu de bewust fu en, dan yu o kisi moro strafu leki fa efu yu du en onbewust. Mensen. Want mi o taigi unu, yu si den pranasi now, ala sani bijna verbasterd. Mi kan taigi unu dati, ala sani bijna verbasterd na son pranasi kon poti en so. Dan yu o aksi yusrefi fa. Omdati san ede, son sma, den yonguwan san e kon, toch, no teki bun abra, a no taki den, yu wan san ben de, no abra bun sani, leri den sani taki so un mus du, so wan sani, so wan ten, so wan ten, un mus du so, so, so. Omdat den jongeren san e kon now, mi no taki sani tumsi, den jongeren san e kon now, a yesi taki den no abi ten, den wani kon gudu esi. Den wani kon gudu esi, den wani du sani moro snel, maar a no e go so. A daarom a man e verbaster ini son pranasi, Omdat den jongeren disi e prakseri soso fu kon gudu esi. Ma gudu na den konfo fu yu, na yu eigi gudu. No wan tra sani no tapu a grontapu kan meki yu so breiti en gelukkig, na den konfo fu yu. Sama kan tyari omeni miliyun dala kon poti a yu fesi, ma te yu no de wan nanga yu konfo, yu no de gelukkig. Yu o abi a moni, ma soso sari, soso problem o miti yu. Soso sari o de nanga yu, yu no abi prisiri. Da san a de fu abi omeni moni esi-esi, of o fasi a yu kisi en, ma yu no man de wan nanga den konfo fu yu. Da soso yu abi en. Da soso. Da betre yu bigin de wan nanga yusrefi fosi prakseri fu kon go du esi-esi. Èn so a sani de taki son sma denki taki fu abi moni o meki den breiti. Nei, mensen. Srefsrefi. Son pranasi den abi en taki yari den du sani, doro a yari den du sani. Èn sonten, sonten yu abi wan ten ini a yari dati den go, den naki dron, of noem maar wat den du. Ma furu abi en taki den belangrijke sani san mus pasa son leisi no e du moro. Den sani san den sma fu fosi ben abi, den man kon verwater. A no e go leki fa a de, ma dati a de pranasi. Omdat san e psa tu ini pranasi, sama no wani tan a pranasi moro. Ma mensen, un tan ini un pranasi bika pranasi na den sama fu fosi fosi du ala sortu sani fu abi pranasi tide. Dan behouden den. Bun, mensen tapu Facebook, Radio Guyaba, YouTube, mi e bari un alamala fu kon ini a oso, ini a program A Konfo na wi sani. Ya mensen, den sma na pranasi san ben abi den sani, abi den konfo, abi den sweri, meki den posu pe konfo e tan, den abi ten pe den go du san den musu abi fu du. Daarom yu wan buitenstaander, daarom noiti no afrontu den presi. No go, dan yu e taki, ah, yu si wan sani, yu si batra, yu si fraga, yu si anisa. Ma toch yu e feni taki, ah, na noti, yu e go 2 meter of 3 meter, yu e go plasi dape. Mensen, yu o go, of yu o go taki sani so, ma nanga yu mofo, no go, no go dape srefsrefi. Go mopo farawe pe yu waka go si sani. Want san yu no man si nanga yu ai, no taki a no de, no denki a no de a lontu. Want san yu no man si, a dati o naki yu trowe. Pranasi trefu, na iniwan pranasi abi en trefu. Iniwan abi den sani, den e taki trefu, ma a no trefu eigenlijk. na regels san den man fosi èn san den sma fu now poti de a pranasi. Yu no mag bron faya dape. Yu no mag bron faya zomaar. Yu no mag trowe dringi zomaar. Yu no mag pisi zomaar. Te i umasma tan den mannelijk cirkel, krijg aanleiding fu den skin. Yu no mag waka so, so, so ini a pranasi. Yu no mag go ini. Daarom mensen, umasma, te yu sabi yu o go a wan presi, wan pranasi, èn yu sabi yu abi yu mannelijk cirkel, no go na wan presi, tan yu oso. Tan yu oso, no go, want yu go, kande yu kisi syen, kande sani tobi, kande, a no kande yu o siki of wat, dan yu go a watra kanti of yu go a waka miti wan presi, dan yu de ini mannelijk cirkel, yu o kisi mama probleem, mensen. Son leisi yu no kisi, want son leisi son presi man nanga den sani dati, ma son presi no man nanga den sani dati. Daarom a de moro bun leki yu leki umasma, yu tan yu oso. Tan yu oso. Bika presi abi den sani san abi den regels san poti omen yari yari dape. Dan yu no mus go fuka en. Yu no mus go fuka en. Want yu de bewust. Èn iniwan folku abi den sani fu den umasma regel. Ala volk, son volk no abi en, a no ala volk, son volk no abi en. Ma son volk, toch, ras, den abi bepaalde sani, den umasma, ritueel san den du, te den abi den mannelijk sani, mannelijk cirkel. Den abi. Yu no sabi, ma den abi. Wi Kriyoro, mi no sabi. Mi Kriyoro, mi sabi. Ma taki yu no, a no taki mi no sabi. Mi sabi, mi odi no man fasi noti ini a oso. Te a de en mannelijk cirkel. Dati na wan regel. Dati na wan regel, na leki san a regel san den sma fosi ben abi. A dati, na leki ini a pranasi go, yu no mag du dati dan. Yu no mus go broko en. Yu sabi toch, yu mus hori en. Efu yu no abi problema nanga en, dati na yu zaak. Leki manengre. Leki umasma. Dati na yu zaak. Maar yu mus sabi taki den sani disi zijn dingen, regels. Iniwan sma oso, iniwan man oso, iniwan umasma oso, iniwan libisma oso, regels de. Dan yu mus luku en so taki iniwan pranasi regels de, dan yu mus hori yusrefi na regels. Dan leki te yu go a wan sma oso, dan a sma, yu waka doro, a sma taki: "Ei, teki suru." Yu taki: "No, mi no teki mi suru." Te yu go, dan yu mus luku fa a e go ini a pranasi, dan yu luku ini a sma oso fa a sma de. So den regels, san den regels, dan moet je aan je regels houden. Yu no mus go prei taki disi, dati, dati. Nee. Yu no go prei falek. No, mi no man puru mi suru. Nee, mensen. Yu mus respeki iniwan sma oso, iniwan sama pranasi. Winsi yu no sabi, yu mus aksi a sma taki: "Ei, mi kan waka nanga mi suru ini yu oso?" Èn san yu no e du ini yu oso, no go du ini wan tra sma oso, mensen. Yu no mus du a sani dati. Ini yu oso yu no e waka nanga yu suru. Ma winsi yu e waka nanga yu suru ini yu oso, te yu doro na wan sma presi, a sma taki teki suru, puru suru, yu no go taigi a sma taki: "Ei, mi oso mi no e du dati." Nee, mensen. Afrontu, afrontu toch. Ma leki na pranasi toch, den sma fu a pranasi taki: "Luku no, sowan yuru yu no mus go a liba. Yu no mus go dape, na presi dape, no waka go dape. No go dape. No trowe sani tapu a gron, no trowe tranga dringi tapu a doti. No trowe asisi tapu a gron." Èn wan lo sma no sabi a sani disi. Te yu e smoki, no mus trowe asisi tapu a doti fu yu. Winsi pe yu de, a no wan bun. Son leisi yu no man go spiti spiti zomaar. No go spiti dape, no dati. Dati na regels, mensen. Dan wi e poti regels, den poti taki na trefu. Dan yu mus hori yusrefi na den sama sani, no go prei bigi sama, no go prei taki yu de na a fasi fa yu de, yu denki yu de. Want iniwan sma denki den de. Mi de, mi de, mi de, mi de. Fa mi dyaso mi no de neks. Na obia fu mi, a abi ala koni. Leki libisama, ma a no noti. Na obia fu mi abi sabi. Daarom, winsi o, luku fa mi dyaso de. Mi o taigi un, luku fa mi dyaso de. Iniwan presi mi e waka, mi e teri den sa presi. Iniwan pranasi mi e waka doro, mi e teri pranasi. Mi e teri den bika mi e gi lespeki. Èn mi sabi taki a sa de winsi fa mi a obia fu mi, winsi fa a de fu en. Mi si omen makti a abi. Ma mi no go waka tapu wan sma presi dan mi e prakseri taki mi gevaarlijk, mi e du san mi wani. No, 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 no. Na obia fu yu o naki yusrefi wan klap. A no den sma o naki wan klap. A obia fu yusrefi o naki wan klap. Aksi en fa grap yu e meki. Efu yu e law. Un ferstan? Aksi en efu yu e law. San yu psa nanga en? Want a man de nanga lespeki. Dan yu leki libisama, yu prakseri taki, ah, obia fu mi de, mi e go gewoon. Obia fu mi, nee, mensen, daarom te yu e si sani e psa nanga obiaman, nanga obia-uma. A den sani disi. Want den e prakseri den kan waka go ini wan sma prei, dan den go prei gevaarlijk tapu a sma dyari, of wan obiaman dyari. Den go taigi wan tori. Yu no kan go wan prei, wan obiaman dyari, den go prei bigi, den wani du so, du so tapu, nee. Te yu waka doro yu e lespeki ala sama san de a lontu, ala konfo san de a lontu. Yu e gi a man grani fu en presi. Of a uma fu en presi. Ma yu no mus go opo yu borsu, want yu denki, yu a obiaman tu, yu a obia-uma, yu abi obia, dan yu kan du so. No. Te yu go a sma presi, leki obiaman, yu moro wan, efu a obiaman dya, yu e go dyaso. Yu e gi a man ala grani. Yu e de rustig, yu e volg a man gewoon. Ma son obiaman, obia-uma, te den go a presi, den denki den gevaarlijk, den go prei disi, dati, dati. Den si den sidon a kanti, den sidon, den wai wan uku so. Den de wan moksi nanga tra sma. Mensen, kon libi a sani dati. Den sani dati de, te yu go a obia presi, den miti den, efu yu sabi wantu obiaman, obia-uma, dan yu si den, den alamala go a wan uku e go sidon. Efu wan prei de, wan sani de, wan famiri sani de, dan yu si den alamala sidon wan uku, den de wan moksi nanga den tra sma. Wan sani den prakseri de, hei! Dan aparte sortu libisama. Hei, yu ben aparte sortu libisama. Yu na gewoon wan libisama. Dan a obia bari ede, dan dati. Dan so a de, mensen, dan wi o go taki pranasi san. Na leki san mi e taigi un taki. No go prei bigi tapu sama presi. Èn no go waka tapu ala sma presi pe yu e go, want yu no sabi san de tapu den presi. Yu no waka go. Tan yu oso. Wan son sma, den sani san de tapu a presi, den trefu san de, den regels, na gevaarlijk regels. Èn den sma o taigi yu a den presi taki, mensen, wi e kon dya, ma un no mus go so, un no mus go so, no du so, no du so. Son sma no e taigi den sma srefi noti noti. Te yu go a sma presi, no go taki nonsens nanga yu mofo, no opo yu bigi mofo taki sani. Yu e si den sma e taki, taki, nee, yu no mus taki, tapu yu mofo, tapu yu mofo. No taki neks. Want yu no sabi suma de a yu sei e arki. Want yu no man si suma e arki. Want den sani san de tapu a presi, yu abi furu furu sani san de tapu a presi san yu no man si nanga yu ai. Èn dan wan fowtu san yu meki, yu go du so, bam, a dati pasa, no o naki yu direct. O naki yu direct, bam. Want yu go trefu na a presi. A pikin sani san yu du o naki yu, want kande yu de ape tapu a presi, yu e taki nonsens nanga yu mofo. Èn te yu go na pranasi, mensen, efu yu e dringi, tan ini yu oso, tan ini a oso pe yu de, tan dringi, no go a dorosei. A neti, lati lati a neti, no go a doro, mensen. Omdati son pranasi yu abi konfo, yu abi konfo san e waka lontu. Èn dan den no wani meki yu si den, dan yu no mus go a waka. Den tan yu sei. Efu yu go a presi fu go tan wantu dagen, wantu dei, te a doro 12, baka 12 yuru, efu a wan feisi wi e gi a dorosei, wi e gi un feisi. Ma no waka go a strati of san so, tan pe a feisi e hori. Baka feisi, yu grati go na oso, go rechtstreeks na oso, no anga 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 tapu a strati. No anga anga tapu strati, e gi tori, no go na yu oso. Want sani de a lontu san mus waka, san e, mensen, ini pranasi yu abi konfo san e waka a lontu. Den waka a lontu Fu luku san e psa èn fa a sani e de. Den go a waka. Mensen. Èn dan den no wani miti no wan sama tapu dan. Daarom sonten, sonten yu de na ini oso, sonten yu de na pranasi, kan sabi a sani disi. Yu de na pranasi, dan yu sidon a doro, kande yu sidon tapu a balkon fi yu, of yu sidon a dorosei, kande baka wan 12 yuru of san so. Dan yu e yere dagu bigin blaf. Dan yu mus arki, èn arki yusrefi, yu skin, den konfo fu yu. Dan kande, a no kande, meeste geval, dan den o taigi yu taki, ba, go a ini se baya. Dan yu luku, yu srefi mu sabi te a tori dati, yu yere a tori dati, dan yu mu sabi taki yu mu opo go a doro ini sei, omdat san ede, sani wani pasa. Èn den no wani meki yu si den. Dan yu mu go a ini sei. Dan yu no go prei taki no, mi e sidon. Yu sabi toch, mi de na mi oso, mi de na mi prasi, mi de a fesi mofo doro. Yu sabi toch, na presi mi de, bab. Nee mensen, nee mensen, nee mensen. Dati a no bun denki. Want efu den konfo taigi yu taki opo go ini sei, of yu de na strati, dan den bigisma fu yu taigi yu taki, den bigisma taigi yu taki, ei, go a oso esi-esi. Ma dan yu o prei tranga yesi, dan yu no go. Dan yu o wani drale drale. A dape sani o miti. Dan yu o si san o psa nanga yu. Dan yu o si, yu o skreki. Èn dan te yu skreki kaba, dan kande korsu naki yu a heri neti, yu e siki, siki, yu e siki. Dan yu o aksi presi fa dati, san psa nanga mi. A yu suku. Èn meeste, mi o taigi mensen wan sani, meeste geval te yu si sma e siki, toch, den go a presi, den kon na oso, den siki siki. Yu denki dati, pardon, na zomaar, of na sani? No, na san san yusrefi suku, yusrefi na yu du, yu e du yu eigi sani, bika mi o taigi yu wan sani. Iniwan sama, toch, san de, toch, yu altijd e kisi boskopu, yu e kisi san e taki nanga yu. A no sani, yusrefi, den konfo fu den bigi sama e taki nanga yu. Yu o yere wan sani, yu o firi wan fasi. Taki no, mi no e firi bun, ei, mi mus gwe. Ma te yu wani, yu sabi son leisi son sma gridi fu sani, toch, den si sopi, den disi, den o dan, den o wani nyan, den o disi, ala so sani. Dan den si taki yu mus go a oso baa. Yu de na strati taki yu waka go a oso esi-esi. Den no e go. Na yusrefi toch. Dan mi e taki meeste sani san e psa nanga libisma, a densrefi e suku. Densrefi e suku den problem. Den meki problem waka miti den. Na leki te yu de wan pranasi, yu sabi yu no man go a mofo kanti, watra kanti, baka so wan ten. Dan yu waka go, dan yu si wan sani hari tyari go ini a liba. Na yusrefi suku en. Of yu dringi sani, yu dringi sopi, yu dringi sani, ala so sani. Of yu dringi zodanig dati yu no sabi srefsrefi, yu e brak tapu a doti. Dan yu libi en so. Yu morsu a presi. Na problem yu e suku yusrefi toch, mensen. Gewoon na problem. Daarom mensen, no go a presi go trefu sama sani doti. Winsi yu presi so, no doti en zomaar. San san yu sabi, san yu no mus du, yu no mus du. Want yu o siki yusrefi, yu o fuka yusrefi. Èn mi o taigi wan sani, te yu fuka yusrefi na moro, moro. Want te yu trefu a presi, no prakseri yu trefu a presi wan. Yu fuka yusrefi tu, yu trefu yusrefi tu. Want konfo e taigi yu taki no du. No waka go dape. Go a oso dape. Ma yu no wani du en, yu e waka, yu e du san yu wani. Dan san e psa? Dan yu no kon taki tamara sama wisi yu, of den sma fu a pranasi poti sani gi yu. Omdat den dyarusu, want yu o denki ala so sani o bigin kon a ede, yu o denki taki, o, daarom mi go nanga mi wagi, daarom den ben luku mi so. No. Want den law sa toki a yu ede toch. Nee toch, mensen. Yu mus luku san yu du. Yu mus luku fa yu waka go. San na den sani san yu du, san yu sabi precies taki, ei, mi no mus du den sani dati. Want ala sma abi ini densrefi taki, mi no mag du so, mi no mag du dati. Ma den denki taki, ah, ik kan het doen, a no mi na trobi. Ya toch, mi no trobi. Daarom mensen, a de bun, efu yu denki gevaarlijk of wat, a betre yu tan na oso. Yu sabi toch, a betre yu tan na oso, yu tan afi. Want iniwan presi yu waka go, a no trobi a Colakreek of Berlin of Para, Nickerie, Saramacca, Drietabbetje, Brokopondo, boven Brokopondo, Guyabakondre yu go. Trefu de, regels. Regels, regels, regels. Èn yu mus hori vast den. Mensen, dati na a pisi fu a tori dati. Pranasi regels, pranasi trefu. Luku de, luku. Somen prakseri na hebi regel. Nee. A no hebi. Den trefu no hebi. Un gemakzuchtig. Un libisama gemakzuchtig. Èn un no lobi teri wan trawan. Ma un wani meki trawan teri unu. Fa? Fa yu o man, fa mi o man teri yu èn yu no wani teri mi? A no o go so toch. A mus go tu fasi, a mus de tu fasi, a no kan de wan fasi. A no te mi kon na yu oso, toch? Dan mi sabi na mi oso, mi e smoko, ma mi e ala mi asisi e go ini wan tabaka, ini wan asisi kanu. Ma te mi kon na yu oso, dan mi e trowe en gewoon tapu a doti gi yu. Mi e spiti gewoon tapu a doti fu yu. No toch, no toch. Omdat sama altijd abi ini en ede taki den de moro trawan. Of den kan du moro, den kan du san den wani. A sani dati a no wan bun sani, mensen. A no bun srefsrefi. Den sem regels san yu abi na yu oso, tyari en go nanga yu tu. Waka nanga den tu. Èn go luku san moro de san yu no sabi. Want yu kan go na wan pranasi toch, mensen. Dan den man taki luku no, yu kan du ala sani. Ma dape yu no mus go, dape yu no mus go. Yu kan pisi ala presi tu. A no trobi. Ma den go na wan tra pranasi, den man taki ini a pranasi pe taki, ei, yonku no. Dya, yu no mus plasi ala presi. Te yu o plasi, te yu wani go pisi, leki wan manengre, yu mus go ini a busi go pisi. Ma yu mus go so, so, so. A man e taigi yu tu, a sma o taigi yu taki luku no. No trowe aleisi dyaso. No, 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 no trowe no wan dringi tapu a doti dya. Winsi a no trowe noti noti. No go na a bon dape go tnapu go taki sani. No go na a bon, yu si a bon dape, yu no go dape srefi, yu no go dichtbij fu en. Yu si a oso dape, no go dape tu. Wan tra pranasi yu e go, ala sani yu mag du ini a pranasi, yu mag dyompo, dansi, ala sani. Den man taki yu si a liba. Baka so wan yuru yuru yu no go na a liba. Yu si a peti dape. No go na a peti. So wan yuru. Yu si a banabon dape. No go na en sei. Dan yu mus hori yusrefi na den regels. Son pranasi a de dati ala sortu ten fu a dei den man e naki dron. Den man e abi prisiri. Den man abi kawna prei. Ma son pranasi yu kan go tapu sowan, only tapu sowan dei nomo, dron kan naki na pranasi. Mensen, den sani disi de na ini wan pranasi, regels de. Ma den sani mi e taigi yu taki den regels verbasterd. Den sma no e pasi den regels moro. Dati son leisi dan yu e si sani e pasa. Son leisi yu kan si sama e siki na pranasi. Son leisi yu si wan pikin siki so na pranasi. Bika wan sma go wan presi du so dape, dan a konfo dati kande san e bari tapu a pikin dati e bigin trobi en. Dan den sma no sabi eigenlijk san e pasa, ma dan den sani dati e pasa, ma den sma now ini a pranasi, den sma fu now, den verbaster, den fergiti san den bigi sama a fesi ben taigi den taki, luku so, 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 no du ini a pranasi. Son leisi yu kan si sani psa ini a pranasi, san sma du ini a pranasi, dan yu e si sma e bigin dede suma. Of san den mus ben du, den no e du. Dan sma e bigin siki na pranasi, sma e bigin siki, son uman bigin dede. Ma ala den sani disi, den sma e kisi bika boskopu e kon na den koko. Daarom mensen, un mus sabi taki pranasi a no soso, leki fa den man e taki busi a no soso. Pranasi a no soso tu. Èn wan libisama no soso tu. Efu yu sabi na wan pasi na nanga den regels fu den sma, dan yu no go na den pranasi. Yu no go na den pranasi srefsrefi, mensen, ini yu oso. Go na wan tra presi pe regels no de, pe yu denki tak' regels no de. Want ala presi abi regels. A no trobi pe yu go, a White Beach of pe yu go. Toch? San dape? Son leisi sma e prakseri neks toch dape. Ma san dape? A gewoon yu rei go a tapu pasi of pe yu go. Toch? Dan kan yu prakseri yu o dyompo, yu o pisi zomaar of yu du san zomaar. Dan pampa yu si yu no man pisi moro of wat. A presi dati abi wan sani, san dape. Wan gyorka dape, wan tyiman dape, wan luwangu dape. Wan kantasi dape den e go. Te yu du en onbewust, dan kande sani no naki so tranga, ma kande even yu kon siki, dan yu kisi yusrefi baka. Ma te yu du a sani bewust, dan yu o kisi mama problem. Mama problem yu o kisi. Toch mensen, daarom mensen, awinsi sortu konfo den e bari a yu ede, awinsi a wan obiaman of obia-uma, no prei falek. Den man e taki konfo e skoifi. No, konfo no e skoifi. Konfo e tapu den taisi e luku meki san psa nanga en. Den no e skoifi, den e luku meki san psa nanga en. Den meki yu opo, den opo yusrefi. Daarom mensen, un mus luku bun èn un mus sabi san un e du. Ya mensen, even wan ding. Mensen, dati ben de a pisi fu pranasi trefu regels san de, èn yu kan aksi iniwan pranasi sma efu regels de, efu trefu de, na a srefi sani. Dan den o taigi yu, ya, trefu de ini a pranasi. Efu yu wani sma taigi yu ini san e tan ini a pranasi, dan trefu de, a e lei gi yu. A no wani taigi yu. Ma a moro bun taigi sma, taki sma sabi den regels. Want luku, mi o taigi wan sani tide toch. Èn mi o taki en, omdat zij de, mi o poti tapu a topic, un banga topic disi, pranasi trefu. Mi o taigi wan sani tide. Mi no sabi saide obiaman, obia-uma, konfo sama abi wan fasi taki den e si en, of den no wani meki sma sabi, ala sma sabi a grontapu taki den na obiaman of obia-uma of konfo sama. A sani dati a no wan sani fu syen, a no wan sani fu kibri. Want ala sma sabi a sani dati. Efu yu aksi wan European, a o taigi yu san na konfo. Dan saide wi e syen fu taki suma na wi? Suma na yu? Un mus de plain, un mus barst unsrefi uit, tyari unsrefi kon na doro, un no fu syen. Obiaman, obia-uma, un no abi fu syen fu taki mi na obiaman of mi na obia-uma, wan luku. Sama mus sabi yu, efu yu no fasi fa yu wani, e syen kande san mi e denki, dan yu a no wan obia-uma of wan obiaman. Dan yu no wani meki ala sma sabi taki yu e leg sma op. Yu e hori sama spotu. Ma efu yu a wan trutru obiaman san a sidon a bangi, toch, dan yu no musu hori en kibri kibri. Want a no de a wan leti, a no de a wan fasi. Yu no mus kibri en. Yu mus de gewoon openbaar èn taigi sma, mi no, efu wan sma waka na yu fesi, kon na yu fesi of wat, yu mus taigi a sma, ya, mi a wan obiaman. Mi a wan obiaman of mi a wan obia-uma. Want a kibri kibri sani fu unu, un kon bai en. Yu sabi toch, un kon bai en bika, pardon. Un kon bai en bika a no bun. Fa un wani meki libisama sabi unu fa un de? Fa un wani meki libi grontapu sabi suma na unu? Fa un wani meki libisama sabi o bigi un de, o bun un de. Fa un o meki libisma sabi dati wi konfo sama a no takru sama, wi konfo sama na wan leki wan tra libisama. Bika son sma e prakseri wi konfo sama didibri, ala so sani. A takru sani, ala so sani. Ma te yu luku den, èn luku yusrefi, den aksi yusrefi, san a sma disi e taki? San a e taki? En libi bun moro mi libi? Nee, nee, helemaal niet. Mi libi anga yu libi na wan. A no te yu koti mi anu anga wan nefi, dan a blaka e mopo. Èn te mi koti yu anu, a brudu e mopo. No, na ala wan sani e mopo, a redi e mopo, a brudu e mopo. Dan fa mi na wan tra heri, tra sortu libisama? Daarom a de frantwortu fu yu, unu konfo sama, obiaman, obia-uma, un waka taki dati wi a konfo sama, un no frede. Un no taki tori, wi e so e taki tori, wi e taki tori anga sama lontu. Dan un no e taki luku no, mi a obiaman. Want mi, mi e taki te mi de anga libisma, mi no abi sortu ras. Mi e taigi den gewoon prei, mi a wan obiaman. Ya, mi e taigi den gewoon. Mi no e go kibri den, mi no e syen, bika na mi sani. Na mi sani. A so den bigin, a so wi kriyoro sama Afrika kon a grontapu. Un kon a grontapu anga den. Den e dyodyo unu. Den e basa unu. Dan fa un wani poti den a wan sei? Sowan, bika sowan fu unu, tide un e bari, ma a kerki, tamara un e bari, ma a konfo sama. Yu e hori yusrefi wan spotu, bika yu no kan de tu sani, yu kan de wan sani nomo. Bika yu sabi na a sani san fa a de tu. Libisama, den no lobi suma na den. Den no lobi san den abi. Bika den denki san wan trawan abi na moro bun. No, no, no. A no so a de. A no so a de. Yu oso no kan bun moro wan tra sma oso. A tra sma oso no kan bun moro yu. Yu o aksi misrefi fa mi e taki a tori disi. A no taki taki a sma dape oso abi ala sortu gudu, abi ala sortu sani, a man e rei bijna feifi wan frabi. Ma yu, a wan baisigri yu e rei. Toch, a wan baisigri yu e rei. Ma a lobi na switi san yu abi, èn a lobi san switi a sma abi, na a sani de ini yu oso. Ma a no taki a sma moro bun bika a sma abi ala sortu sani. No, no. A no so a de, mensen. A no so a de. Iniwan oso abi en switi anga en lobi, a abi en swaki, a abi en takru. Iniwan oso, a no trobi fa yu oso de. Iniwan oso abi dati. A no kan de taki no wan noti no de ini a oso. Ala sani switi. Te den man teki man anga uma trow, dan den taki mi trow 50, 30 yari, 20.000 yari. Man anga uma disi de. Man anga man disi de. Ala sani ben switi, switi, switi na ala. A no tru, a lei den e lei. A lei den e lei, mensen. Bika iniwan sani san yu e de a tapu grontapu, yu o miki maka. Yu o go dompu, yu o go a loktu, yu o de so. Yu o go so, yu o go so, yu o go so. A no de noiti dati a e tan so altijd. Bika altijd dyugudyugu de. Yu abi bun nanga ogri altijd, dan a lontu den e waka, den miti anga densrefi, dan den e naki bu, bu, bu. Dan sonten, sonten den e kon, dan den e tron wan. Ma no taki taki den no, a no de so. Daarom mensen, fu meki sma sabi èn meki sma ferstan taki wi na konfo sama, dan yu musu openbaar yusrefi, yu musu zelf openbaar. Na leki den kerkiman e kan man openbaar. Ma un du so, so, so. Fa den kerkiman kan du dati? Fa den moslim kan du den sani disi? Fa den hindus kan du dati? Fa den buddhisme kan du dati? Fa den pater kan go bari a pater, dati disi, a pater Jezus, a pater, ala so sani den man du. Dan sanede yu no man du en? Want solanga un no bigin anga unsrefi, solanga un no openbaar unsrefi, sama no lespeki unu. A no taki un wani lespeki fu den, ma dan sama no sabi taki wi de tu. Wi na wi, wi na konfo sama. Èn na dati na un bigi problema. Un no wani brasa san un abi. Luku, kon mi taki dati. Te yu Afo afo. Toch? Feti. Den Europeanen plus den Afrikaman. Fu doro pe wi de tide. Dan un no mus trowe. Omeni sani san pasa na fesi, na ini a katibo, bifo a katibo. Un no sabi. Son sma prakseri den sabi. No, un no sabi. Ala sma ben eigi versie san ben pasa ini a katibo. Fa disi pasa. Fa konfo kon na Sranan, fa konfo waka ala grontapu go. Ala sma ben fasi e taki. Pe den de. Ala sma ben versie. Ma no wan fu den no sabi, no meki no wan sama taigi yu law, den sabi fa a waka tori, a tori dati waka. Den man e taki a dri umasma, den man e taki disi, waka disi. No meki sama taigi yu lawlaw sani, bika no wan sama no sabi. Èn a sabi dati no wan konfo no taigi. No wan obia no taigi fa a tori dati sidon. Ma sama e taki taki den sabi disi, den sabi disi. Mensen, a no de so. A no de so. Sama e prakseri, ma a no de so. Bika obia no taigi fa a tori dati sidon. Bika obia no taigi fa a sani de ben de. Fa den waka doro a moto a Sranan, komopo Afrika waka doro kon so. Ma taki na so, na so, a no sabi. Sama e taki disi de so, disi dati de. No, no wan sama no sabi. No wan obia no taigi yu. Obia sabi, ma obia no taigi. Kande obia no sabi srefsrefi tu. Èn winsi a sabi, a no mag taki, bika sani de san a no mag taki. Èn wan obia no kon leri, wan konfo no kon leri yu en sabi. A no kon sori en sabi. San yu e si, no denki dati a dati e pasa wan. No, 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 no. Sama e prakseri, na san den si a obia poti na watra doti so, a dati e pasa. No, no. San e pasa a dungu, yu ai no man si. Te a obia doro, dan a obia bigin taki en tongo, dan a bigin taki so, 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 so. Dan yu sreka wan watra, yu o prakseri taki ai na dati. No, no. Wan son leisi te a bigin taki so, dan a o taki wan fasi, dan meki yu no ferstan san a e taki. Daarom son sma, wi e prakseri wi sabi. No, na te yu kontak suma na yu, dan yu o sabi moro furu. Te un no frede taki suma na wi, dan wi o sabi moro furu. Te wi e taigi sama suma na yu, dan yu o sabi moro furu, dan yu o kon tron moro wan anga yusrefi esi-esi. Ma yu no kibri kibri baka sani. Yu e kon e ma Christian. Ma konfo sama tu yara. Den de, go na Facebook go luku. Ala den kerki tasi den seni kon poti na Facebook. Ma na konfo sama. Yu a konfo sama. Fa? Fa yu kan bribi ini tu sani, dri sani, fo sani? No, yu kan bribi tapu wan sani. Tapu wan sani. Efu yu a kerki sama, yu tan kerki sama. Efu yu a buda, yu tan buda. Efu yu a hindu, tan hindu. Ma yu mus luku bun, na wi blaka kriyoro sama e teki tu sani poti na un koko. Wan hindu no kon taki mi a hindu, ma mi a Christian tu. Wan Christian no kon taki ei, mi a Christian, ma mi a hindu tu, mi a moslim tu. Of mi a konfo sama. Un mus luku bun san mi e taki tide, bika a sa de. Ma na wi kriyoro sama e lobi go. Mi a Christian, ma baka den, baka wiki e si den e go a konfo presi. Fa? Yu a wan sama nomo. Yu kan de wan sama nomo. Wan kino de nomo fi en. Tra nen de, ma yorka fu mi, na wan kino a sabi. Ini tra kino, a wan tra sortu kino baka fi en. Ma mi srefi dyaso na wan. Na obia fu mi na wan. Èn mi na konfo sama, mi no go taki baka kerki sama. No, mi no yere neks fu kerki. Bika un no e moksi. Un no e moksi srefsrefi. Dan fa? Un no mu hori unsrefi a spotu, bika un e hori unsrefi a spotu, a konfo e lafu a bakasei taki ai luku den. Daarom te san mus pasa, altijd a tranga fu du. Altijd a tranga. Bika un no wani teki san un abi. Un teki san un abi, un no mus syen, a no wan sani syen. Un no mus syen srefsrefi. Fa? Te un e du ogri, dan dati un mus syen te un e du ogri. Ma syen taki yu a konfo sama. Taawan konfo sama, yu no trobi sama. A sma abi en sani ya, abi sani fi yu. Taawan fi yu, dati a yu zaak. Mi sabi toch, mi a konfo sama. Ma a tori san mi e taigi un taki, wi Kriyoro sama lobi teki tra sma sani abra. Un lobi en gevaarlijk. Bigi bigi un lobi en. Bigi bigi un lobi en. Omdat san ede, wi e frede, wi e syen. Syen fu san? A no taki a tide a sani, a wan nyun sani doro. A wan sani san ben de bifo, bifo, bifo. Dan fa yu e syen? San yu e frede? Bika den kari takru sani, den kari didibri, ala so sani. Meki den lobi. Den man kari mi san den wani, a den nen, a den srefi meki en. A den meki en. Ma te a kon tapu tutu sani, dan yu e si suma na mi. Dan yu e si suma abi makti. Èn efu wi Kriyoro sama sabi omeni makti wi konfo sama abi, wi konfo abi, den konfo abi, dan un no o syen fu en. San wi konfo kan du, un no bo syen tide. Ma na syen san wi e syen, na teki san wi wani teki sama sani, poti a un koko. Du law. Ai, un du law, wi e teki sma sani, e du ala sortu sani, e prakseri, ah! Trawan e du ala sortu sani nanga den skin. Want den taki na modern, sortu pun modern. Konfo no de nanga modern, wan man no taigi taki konfo e go nanga modern. No wan, no wan no de nanga no wan modern. Konfo e tan konfo, denki fa den na libisama. Un wani poti na a sani dati. A libisama, a no konfo. Fa a kan? Libisama. Yu e si ala sortu law sani den e du na prei. Ala sortu sani den e du. Te den gi wan prei, ala sortu nonsens. San ede? Omdat den kabesa no e wroko na fasi, den koko no e wroko na fa. Den wani du tra sani. Den wani teki tra sma sani kon poti na ini den sani. Den wani teki tra sma sani kon poti moksi anga den konfo sani. Konfo no e moksi. Wan yorka no man moksi anga wan bakru. Wan bakru no man moksi anga wan yorka, ma den kan de mati. Yu kan de mati anga wan kerki sama, a no a trobi. Ma yu e tan wan libi, yu e tan wan konfo sama. A man e tan wan kerki sama, ma no teki a man sani kon poti a yu, want a man noiti o teki en sani. Yu sani kon moksi anga yu, noiti. Noiti. Teki wan prapi go taki yu o poti ini wan kerki, yu o si fa den o skopu yu a poti a dorosei. Yu o si fa den o skopu yu poti a dorosei. Yu o si. Ma yu wani go ini den kerki go sidon arki den rommels fu den. Fa a waka? Mensen, mi o taigi un wan sani. No syen suma na yu. No frede suma na yu. Yu no abi trobi san sama e taki anga den mofo sortu rommels, bika libi, mi o taigi un wan sani. Libisama, te den si bun, den wani broko en. Te den si yu e libi na a fasi leki fa den libi. A kerkiman dape, a konfo sama dape, dan ala tu e libi a sem fasi. A man abi feifi wagi, yu abi feifi wagi. Kande yu abi moro dan a man. Kande a man moro dan yu. Ma wi e libi a sem fasi, yu e tan ini a sem presi, a man, ala sani e go, ala sani e switi. No wan verschil no de, a man a kerkiman, yu a konfo sama, ma no wan difrenti no de. Yu a hendu, no wan difrenti no de. Dan san na a problema? Mensen, san na a problema? San na a problema fu frede fu taki suma na yu? Baa, mi o taigi unu, efu yu a konfo sama, un alamala san e arki tide, tan konfo sama, no teki sama sani. Bika yu o libi na a sem fasi fa a sma dati e libi, yu o libi so. Un no mu abi, un no poti unsrefi a ondro, bika wi e saka saka den konfo fu unu. Te wi e du den sani disi, teki tra sma poti sani kon na yu tapu. Bika so na a sem fasi, te yu go teki wan bakru fu go du wan sani, toch? Ofu wan tori musu sani, yu go teki wan bakru ofu teki wan yorka fu meki a kon snapu anga yu fu du sani. Dan san yu e du anga den konfo fu yu? A saka yu e saka den. Dati betekent, yu no abi bribi ini den konfo fu yu. Te yu go teki sani dringi dresi, taki yu e dringi tapu, yu e dringi ala sortu sani drai baka obia. San yu saka den konfo fu yu? Dati betekent yu no e bribi ini den konfo fu yu. Dati betekent yu kan trowe den konfo fu yu, dan yu teki drai baka obia, dan yu teki tyiman, dan yu teki yorka. Toch? Dati betekent te yu teki a kerki, dan yu konfo, dan yu kan trowe den konfo fu yu, dan yu teki a kerki sani toch? Ya toch? Dan yu no abi konfo fanowdu. Want yu teki wan tra sama sani poti a yu tapu, a no fu yu. Dan fa? Mensen, un no du san trawan e du go du tu. Yu mus du suma na yu. Yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus brasa suma na yu. Yu brasa den konfo ala sani san na yu. Mensen, disi ben de baka a program A Konfo na wi sani. Mi howpu èn mi sabi taki san mi tyari kon ben de wan bun leri fu unu fu sabi taki pranasi abi en regels, abi en trefu na sem sani. Un mus hori unsrefi na regels. Un mus sabi taki no teki sama sani poti a yu koko. Brasa san yu abi, trowe ala san san no fu yu. San no fu yu, trowe poti a gabe. Yu trowe a gabe. Trowe en gwe, trowe en gwe. Bika a no fu yu. Bika sma no o kon teki yu sani, noiti. A dati un prakseri a sani, altijd san mi e taki. Wan sma noiti o kon teki yu sani. Dan o moksi anga en sani. Denki san mi taki tide. Un go luku den sani san mi taki tide. Taki san mi taki, efu a sa de, efu a no sa de, mensen, un seni boskopu kon gi mi. Meki un kruderi a tori go moro fara, efu un abi sabi. Mensen, un tapu Facebook, Radio Guya Konfo, tapu YouTube, un alamala dape, mi e bari un wan odi, odi, èn mi e taki un grani, grani. Ten na nana, ten na tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi e bari odi gi un alamala. Mensen, un subscribe, un share a program disi gi ala sma san un sabi. Meki den sma sabi dati wi sani, wi A Konfo na wi sani. Program de, èn a radio station de, a radio na www.akonfonawisani.com. Te beluisteren eenmaal 24 uur. Un subscribe tapu mi YouTube channel èn un arki Radio Guya Konfo eenmaal 24 uur. A soso poku. Èn mensen, efu un abi iniwan topic, iniwan sani, iniwan sani san un wani meki mi taki, un seni en kon gi mi. Èn mi sa taki a tori abra, efu mi abi a sabi, dan mi o taki abra en. Ma efu mi no abi, mi o taigi un plain, mi no abi en. Mi no kon anga korkori, mi no kon anga dyugudyugu, mi no kon taki mi sabi sani. Mi no e prei sabi sama. A no mi, na a konfo, na a obia. Dan efu wan sani de san no tan bun, un no kosi mi, un kosi a obia. Ma mi sabi un no kosi a obia, bika a obia no e lelei. No e lelei, no, nana tata sabi taki, hei, wi a konfo sama, un sabi ala sani, wi e si ala sani. Te wi e sribi, te un no man si, na dede e si. Te wi e si now, a dati san un man si, un man si so, si so nomo. Ma san den e si, san dada lontu no sabi. Mensen, odi, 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 un alamala, lespeki nanga grani, ten na nana, ten na tata. Èn mi de baka tra wiki nanga a program A Konfo na wi sani. Èn mi no sabi san mi abi, ma efu un abi wan sani, un sa seni a boskopu kon gi mi taki, brada Gino, taki so wan tori, kon un sabi san e psa. O brada Gino, yere no, so wan sani, so wan sani, so wan presi, fa yu sabi abra a tori disi. Dan efu mi sabi, dan mi sa tyari en kon gi unu. Mensen, sisa Nesta, un alamala dape. Un alamala dape. Norita, Gerald, un alamala, Paul, Karen, Franklin, Meinas, Gracia, Naomi, Urban, Daryl. Alamala dape san mi no kari nen tapu Facebook, mensen. Lespeki nanga grani, brada. Mi e bari ala sma odi san na Sranan, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Wageningen, Para, boven Suriname, boven Brokopondo, Afodapo, alamala, Drietabbetje, ala sma, ala sma na Holland, Nederland, België, Engeland, Zweden, un alamala Europa dape. Brada, un geniet fu a zomer, brada. Èn den sma na Sranan, hey. Mi o de dape heel gauw, mensen. Mi sa taigi un baka te mi o de dape, ma mi o de dape heel gauw, mensen. Mensen, odi, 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 odi.